kada tinan ita tenke iha rekrutamentu regulár. Durante ne'e ba kotuk, rekrutamentu ne'e baze ba instituisaun, nesesidade instituisaun. Instituisaun A mai hakarak rekruta na'in 10, instituisaun B hakarak mai rekruta na'in lima, et cetera. Ba oin ita hakarak rekrutamentu sentraliza katak iha tinan ida-ne'e ita dehan katak ita hakarak rekruta, por ezemplu, 1000. Ou ba profesores, por ezemplu, hira, ba saúde hira, ba administrasaun jerál hira. Ita define hamutuk no prosesu ne'e ita hala'o dala ida. Entaun, atu bele prenxe, primeiru, ami hatene katak setór ida ne'ebé mais importante loos maka edukasaun ou saúde. Saúde di'ak tanba parese ke iha 100 pessoas de'it maka reforma. Maibé iha edukasaun kuaze 1000, entre 1900 ohin ne'e, reforma ne'e, maioria, 1300 sira-ne'e kuaze profesores hotu de'it. Entaun, saida mak ita halo, foin daudaun se ita-boot sira akompaña karik, iha dezembru nia laran ne'e, não, antes dezembru, iha 2024 to'o 2025, ita hahú prepara antes tiha ona rekrutamentu bolsa de kandidatu. Ida para atu bele responde mós ba reforma ida oin. Segundu, husi bolsa kandidatu ne'e katak iha hela sira ne'ebé mak teste tiha ona tinan kotuk ba ne'e iha hela, i agora ne'e hahú ona ho Ministériu Edukasaun hahú ona kontrata. Foin daudaun dezembru, iha 29 de dezembru, ita, 29 ou 30 de dezembru, ita hahú fali ona kontratasaun ba funsionáriu, ba profesores lubuk ida. I 588 pessoas. Entaun, ida-ne'e, neineik-neineik, iha tinan ne'e ita sei kontinua halo, para atu bele prenxe fali lakuna sira ne'ebé mak ohin. Agora, liga ho administrasaun jerál, iha tinan ida-ne'e, depois de buat rua, depois de define tiha tamañu forsa traballu, no segundu, depois de define tiha karreira úniku administrasaun públika, ita hahú ona rekrutamentu iha tinan ida-ne'e. La ba hotu-hotu, maibé ita sei foka liu ba área ne'ebé mak mais importante. Por ezemplu, munisípiu lubuk ida kuaze funsionáriu uitoan hela, ministériu lubuk ida uitoan hela. Liuliu IPEP sira maioria ne'e kuaze uza termu sertu, ita tenke hanoin kona-ba kontinuidade, sustentabilidade instituisaun ida-ne'e, ne'ebé ita hanoin hela dehan katak atu iha primeiru tinan ida-ne'e, hodi kontinua ba oin ne'e, ita hahú ona rekrutamentu ba área-área prioridade sira. Hanoin ita-boot sira akompaña, iha tinan kotuk ita hahú prepara tiha ona ajente lubuk ida hosi, ba sira ne'ebé mak atu servisu iha prizaun, guarda prizionál, iha dezembru nia laran ne'e sira hahú ona tama formasaun karáter, i sira sei kontinua nafatin, nune'e ita prepara. Entaun, simplesmente atu dehan katak, Komisaun Funsaun Públika iha hela prosesu ida para atu bele asegura katak kada tinan iha ona reforma obrigatóriu, maibé kada tinan mós tenke iha ona rekrutamentu. Ho nune'e mak ita bele dehan katak ita-nia, em termos haree husi tinan, ne'e tenke iha kontinuidade.